Di perairan beku Arktik, ada satu kapal yang tak tertandingi. Bukan sekadar alat transportasi, melainkan senjata strategis, pemecah es nuklir terbesar dan terkuat di dunia, NS Arktika. Fungsi utama NS Arktika adalah membuka jalur pelayaran di Samudra Arktik. Dengan kekuatannya, Arktika mampu menembus es setebal 3 meter, menjaga jalur laut utara tetap terbuka bagi kapal-kapal dagang sepanjang tahun. Jalur ini sangat penting karena menjadi rute tercepat antara Eropa dan Asia hingga 40% lebih pendek dibanding rute melalui terusan Suez. Kapal buatan Rusia ini didukung oleh 2 reaktor nuklir, menghasilkan total daya termal sebesar 350 megawatt. Ini setara dengan kekuatan lebih dari 75.000 tenaga kuda. Dengan tenaga ini, kapal bisa menavigasi medan es ekstrim tanpa perlu mengisi ulang bahan bakar, hingga 7 tahun memberinya jangkauan operasional yang luar biasa luas dan efisien.